Jo. La ladak si do alam nang. Karbi Anglong. Arleng the nangpathur ra memiang ko. Good morning guys. Welcome back to another vlog. Pini abang jo. Adap aphrang ne thurthe gu abang ong abang vanglo. Ong abang vanglo nephan nangthumdet. Juidam rong nangpu pini Sunday mati thangkam ave. Amatsi pini lapu ekdom arlo nangji. Rengthama sai. Lasi lalo. Juidam pon na tong le neng paklangpo. Arnisi Hojai damlo, gari semar damlo, amat isi apar chok si amat wiper suiledet. Anke non abang abang monit atum hong nangtetlo. Abe jangthulo. Non abang chechar chepin le wiper hujan mati kar. Nangpaklangpo. Jo, ekdom tovar chechar chepin le wiper hujan ma. Amat non abang ke hem nangjuilo jo. Ong kar dak BCB ko amat ne kar si non ponthupo. Mo arve jangthu dikdar thu dena pu jalo. Lasi non abang ke ko bar thupo. Oh. Non abang ke Parokhowa si do jo. Amat apam mo vangbom homoi. Kar hai, tyre puncture det. Amat tyre larthulo. Bostu la do jo. Aphrang tyre. Amat tyre larthulo, a tyre abang but nangthaptholo, non abang leak pamari bom, kada jo. Amatsi non abang kanghonglo. Aru ita ke thelilo jo. Leak pamari aphan a tyre pilo, amat a leak longledet. Amat leak ta mari chiyok lo jo, pump piponlo, amat but thapponthotlo. Koson dong ne, pump mo vang moi ganta, pump nangpiling si vang. 1 hour bak si dobom, laso angbong apump damji. Akir abang non abang ke ako methudet koson jo ne chinidetlo. Lasi non abang netum kevang lapu ho, pump mo Hojai damlo, Hojai pen ako pan vangthu phir vangbom vangbom mar he. Non abang ke Howraghat an pali pu. Lasi, dak pen barpo. So, Howraghat atovar vangbom homoi. Ekdom jo, rainbow langmepik, amat sangkoklo netum. Nangtum nangpaklang pu jalo. Langmesen. Ya, non abang ke Howraghat atovar lo ya. Non abang Howraghat nanglelo jo. Oho, AC on klak mati amat. Ala fog dokok tilo. Yes, dolang ta. Ama, langtha. Jo. La ladak si do alam nang. Karbi Anglong. Arleng the nangpathur ra memiang ko. Lapulo amat vangbom vangbom nangleroklo, chesong Howraghat chedo amat chesong lo jidam pin nangpu jalo netum pump mo Hojai an kam vang ma. Amat Howraghat ta vangpin. Kahelo oli dan mati. Joining ho. Song. Ne ho, ne ho, ne ho. Ela fog he jo, langno dang. Jo. Clear det po man si. Chini lang adi. Nangchini. Ukulele jalan ma jalan ve. Dolo ti. Nangphan kerot arjun tu tu rat tu. Nang rapin po. Pilo ko vangthum nama? Lang kan. Ti choi pen ingkula. Uyo, inut dolang. Inut dolang jo. Heavy tan. Lang juni te yo te. Do, wow. Sob Dongka sor. Dongka sor lilo, Howraghat sor mang elong tum he. He, vanglo, vanglo. Ang nang jelo yo, song ong nangtum pilo to, best to thao. Aslo, aslo. Yo, punya siapa? Chome tanji ka reng. Chome tanji. Chome tanji. Ang jelo kalo, patap pen susilang, patap pen mane, tuwe pen lo. Howraghat vang joi ma jo. Pilo, pilo. Pilo pui, han atum thek chat ma. Han atum thek chat ma. Ngan bilang. Kau nang lah. 5 minutes. 5 minutes. Done. Non abang yo, ekdom ancho kan thik bomlo, itum ancho si lang panar lo pen, pato dap pen ta, yo. Best, best. Holy moly, today I'm poor, guys. Tinto? Malo mana? English mein kar ne nang si tu maaf. Ya guys, apa mo Howraghat la. Chesong nangtunpi ahana ancho-et pen. Anke vang philo. Athe kangting lo mati di, kedam ta der olo ke. Amatsi non abang ke vang-et pen. Tumpreng si do yo. Tumpreng hadak a dukan do, ong abang dukan an damlang, amatsi ne abang dang si do hang, gari adung si lake. Amatsi non lalo, hem lelo mati di, amatsi kangting na kangting lo yo, lasi pini a-vlog ethi hek tahai ho. Pan ha, Chinine lasi. Lalo. Pini vlog pajutkok pu damsi. Pini ke light nangklam dam ke ho, street light alongsi arjap dunlo. Lalo, jongsi ne dokha pulote like pitha, ingpen jongsi ne channel along kimi lang pulote subscribe ite neri non. So, lasi lo. Next vlog le chetong ne. Bye bye.